Uggwá báiye sual gorédde, kurbani har uore wajib óibo? Yáni kurbani wajib óibolla ki ki corto asé? Ede báiye juab óibo de, kurbani wajib óibolla buli aró hokkán corto asé. Ede bútottún ek nombor corto óilde onor musolman ówa foribo. Tar mani tóile kaferor uore kurbani wajib no óibo. Musolman ówa foribo ek nombor. Dui nombor or maze akel ówa foribo. Mani akolmon ówa foribo. Fool no ówa foribo. Tar mani foolor uore kurbani wajib no óibo. Tóile tin nombor or maze balek ówa foribo. Nabalekor uore kurbani wajib no óibo. Sair nombor or maze onor mukim ówa foribo. Musafer no ówa foribo. Tar mani tóile musaferor uore kurbani wajib no óibo. Yar baade fañs nombor or maze onor azad ówa foribo. Gulamor uore kurbani wajib no óibo. Sói nombor gán main corto. Yián óilde ki, uggwá manúic musolman, thík asé, buzí faillám. Abar cáte cáte akel ó, yiáno buzí faillám. Cáte cáte abar balek ó, yiáno buzí faillám. Yar baade zaiyóre mukim ó, yiáno buzílam. Yar baade zaiyóre azad ó, bekkín thík asé. Kintu nesabor malik no, ene dile kurbani wajib no óibo. Tóile ziín corto hoóir, iín bekkín ek cáte fa za foribo. Tóile uggwá manúic akel ó, balek ó, azad ó, onor ki hoó de mukim ó, yar baade zaiyóre onor balek ó, iín bekkín thík asé. Tobe nesabor malik no óile kurbani wajib no óibo, nesabor malik tóile hámaha ówa foribo. Tóile nesabor malik hoódde hoddúr? Eén hoilé honó kiyá, nesabore bák goitte zaiyóre tin báke bák gora za. Ek nombor or maze manúic ókkolóttun sombotti córno tákit fare, dui nombor or maze sombotti cani táit fare, yáni rufa táit fare. Tin nombor or maze nogod thiañ táit fare, kec thiañ táit fare. Eén óiye de óile onor córno táile, hodin táile kurbani wajib óibo de yá. Eén zodi honó kiyá sual goródde óile, ettór maze onor córno táa foribó de 7.5 tula. Córno táa foribó de uggwá manúicottú kurbani wajib óibolla 7.5 tula. Tóile 7.5 tula córno táile kurbani wajib óibo de asé ek bosór guzara no foribó. Yiántun uggwá manúicottún beci búl ói zagói yá. 7.5 tula córno asé añáttun, kintu ek bosór no guzore. Ó zakat wajib óibolla buli 7.5 tula córno táile no, ek bosór guzori za foribó. Zibáre Arobi bácar maze haulana hul buli hoó. Tóile kurbani wajib óibolla buli óre ek bosór guzara no foribó, cúdu matro 7.5 tula córnor malik óile óibo. Yiántun uggwá mone mone sual ait fare de, 7.5 tula hoile to Rohingya maincé no buzé. Kiyá? Tula hoó de íba Rohingya maincé bebohár no gore. Rohingya maincé bebohár gore de thigel. Tóile thigel óile, ho thigel óile kurbani wajib óibo de? Eén hoilé to honó kiyá sual goródde óile taré juab diya zaibo de, thigel óile 5 thigel 4 ana zodi honó kiyattún córno táke, íbar uore kurbani wajib óibo. 5 thigel 4 ana. Kiyólla? 5 thigel 4 anare zodi tula banadde óile 7.5 tula bone de. Bolke 5 thigel ful 4 ana no. 5 thigel 3.5 ana, prai 4 ana. Eddur zodi óiye de óile 7.5 tula bone. Tóile thigel hísabe hoódde óile 5 thigel 4 ana, tula hísabe hoódde óile 7.5 tula córno táke de óile manúic íbar uore kurbani wajib óibo, ek bosór guzori zana foribó. Yiánor mani óilde, honó uggwá manúic zodi kurbanor 3 din, 3 dinor bútottun zodi 10, 11, 12, 3 dinor bútottun zodi ze honó thaimor maze 7.5 tula otóba 5 thigel 4 ana córnor malik óiye de óile, íbattún ehón ehón kurbani wajib óibo. Ehón ehón kurbani wajib óibo. Yá ekkán hotá. Tóile rufa óiye de óile keén óibo? Rufa óiye de óile 52.5 tula rufa táa foribó. 52.5 tula mani 50 tula bade abar 2.5 tula eri. 52.5 tula zodi honó kiyattún rufa asé, eén óiye de óile íbattún kurbani wajib. Ek bosór guzara no foribó. Tóile rufar gán óilde eddur. Ar zodi uggwá maincóttun thiañ asé, thiañ hodún zoma táile kurbani wajib óibo? E hotá gán añárattú beci dorhari hotá yá. Yián óilde ki, honó uggwá maincóttun thiañ zoma asé. Thiañ zoma asé de hodún, hodún thiañ táile íbar uore kurbani wajib óibo? Eén zodi hoódde óile, ettór maze hoó zaibo de, hoódde thiañ zoma táa foribó de rufar foriman. Rufa hoddúr? 52.5 tula rufar foriman zodi thiañ asé de óile, tar mani edún thiañ asé íbattún, ze thiañgún 52.5 tula rufa kina zaibo. Ze thiañ loiyóre 52.5 tula rufa kina zaibo. Eén óiye de óile íbar uore kurbani wajib óibo. Yián to arekkán hotá, cóno mikká hotá yián óilde, 52.5 tula rufa kina zaibo de edún thiañ hájote asoliyattún bare baráiya ówa foribó. Mani, ziín noóile tuñí soli farór, endilla ówa foribó. Ziín noóile tuñí soli farór, endilla ówa foribó. Mani, tuáñttú 52.5 tula rufa kini fare de edún thiañ asé de eri, kintu tuáñttú agami háliya beínna hóros uggwá asé de gura 50,000 tikka. Eén óiye de óile, ettór maze kurbani wajib noóibo. Kiyá, tuáñttún hájote asoliya, háliya beínna 50,000 hóros óibo, foru 40,000 hóros óibo. Eén óiye de 3 dinor bútore tuáñttú ín beggún hóros ói zaiboi. Ene óile ín sára abar soliyó no fare, mottó hámaha hóros gora foribó 3 dinor bútore. Ene óile ettór maze thiañ unor uore kurbani wajib no óibo. Ó hotá, thiañ zoma asé, zun tuáñttún temon beci ehón afatoto kurbani foijjonto dorhar nái. Ene óile ettór maze 52.5 tular uore foriman zodi óile thiañ un, ettór maze íbar uore ki óibo? Kurbani wajib óibo. Ehón areggúa sual. Óde huzur, thík asé. Añáttun kessú rufa asé, 10 tular rufa asé, añáttun 10 tular rufa asé, abar kessú thiañ asé, 1 lak anik thiañ asé. Dunúan milaidde óile úr rufa 52.5 tula kina fai. Mani, 10 tular rufa asé, aró 52.5 tula óibolla bóliyore añárattun lagedde onor 42.5 tula lage. 42.5 tular rufa kini fare de edún thiañ asé, kintu asé de 10 tular rufa. Ene óile kurbani wajib óibo né? Hoto kurbani wajib óibo. Bahár surot, kessú thiañ asé, kessú rufa asé. Dunúgun milai zodi 52.5 tular rufar foriman ódde óile, ettór maze kurbani wajib óibo íbar uore. Areggúa sual. Uggúa maincóttu kessú córno asé, ar kessú rufa asé. Ettór maze kurbani wajib óibo né? Córno asé de 7.5 tula foriman no, rufa asé de 52.5 tula foriman no. Ene óile ettór maze córno ar rufa dunúgin milaiyóre zodi 52.5 tular rufar foriman óiye de óile, ettór maze kurbani wajib óibo. Uggúa maincóttun córno asé. Córno asé de asá, manúic íbattún 10 ana córno asé de matro. 10 ana córnor dam ehónor thaimor maze milaite saile prai 2 lak thiañ. 2 lak thiañ. 10 ana córnor maze 2 lak thiañ. 1 ana córno ehónor thaimor maze 20,000 thiañ dóre. Ene óile 10 anar maze 2 lak thiañ. Tó 2 lak thiañ diyóre zodi 52.5 tula rufa kina fadde óile, íbar uore kurbani wajib óibo né? En hoi zodi honókiye sual goredde óile, taré juab diya zaibo de, manúic íbattún 10 ana córno asé de, rufa zettón nái, thiañ zettón kec nái, íbar 10 ana córno íinoré besi, onor rufa kina zadde óile, ettór maze kurbani wajib óiye hoiyóre íbaré mojbur gorá no zaibo. Kiyá? Íbaye hodún hoctho gorí, ze fua uore dibálla buli hoiyóre 10 ana córno honó boitta zuraiyé de. Ehón zodi íbattún kurbani diya forer hoilé dó, íbattún ín córno hodún besi hoiyóre kurbani diya forer diya. Ene óile íbattún kurbani diya no foribó. Kiyá? Ére maze zodi onor 5 tula otóba 10 tula zodi rufa táito óile milaiyóre kurbani diya foitto dé. Otóba córno 10 ana ínor fúañti zodi onor 20,000 thiañ táito ba 50,000 thiañ táito, milaiyóre kurbani diya foitto dé. Yá asé de sáda córno, góror maze uggúa thiañó nái, onor 1 ana rufaiyó nái, kessú nái, cúdu matro córno gín asé. Agami hailiya ítarar maze goru ham goitto no zadde óile ki gorí no faribó? Soli no faribó. Ene óile 10 ana córnor harone íbar uore kurbani wajib no. Eddur foijjonto añí acá gorí hotá buzá faijjí.